بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. قال تعالى: ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. Цу мунафикъ наьха куц да-кх хӀанз хьедир АллахӀо. Цу мунафикъ наха ва-кх, йоах АллахӀо, сагӀашка хьа декъача хана хьона яппараш яр вар хьога, ца доагӀаш дош оалаш вар. Шоаш луй нагахьа санна цу сагӀа, раьза хул уж, йоах, мунафикъ наха, шоаш ца луе, эгӀазухаш. То есть мунафикъ наьха куц, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, фу деш хиннад аьлча, яппар еш, ца доагӀа дош оалаш хиннад цар. Шоаш луй нагахьа санна раьза хулаш хиннаб уж, то есть Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, хӀама алара, то есть рузкъа дӀа-хьа декъача хана, шоаш ца делча, цар Ӏоттар яр, дош алара, дин бахьанца ревность йолаш, дин тӀагӀолла дайна дац цар из. Духхьал шоай дегӀамаш бахьанца я цар из эгӀазло. Шоай цӀи, шоай сутара болаш дар, шоай рузкъа дезаш дар кхы чӀоагӀа. Нагахьа санна уж раьза хургболаш дола хӀама царна дӀалуе, раьза хул уж, нагахьа санна царна дӀа ца луе, эгӀазухаш. То есть мунафикъ наха чӀоагӀа йолаш йола шухь яхаш йола хӀама, цунца царна бовзаш хиннаб уж. То есть шухь яхар сильный, чӀоагӀа йолаш йола скупость я из, чӀоагӀа йолаш йола. Простой цӀерматло яц из, чӀоагӀа йолаш йола цӀерматло я из, шухь яхар. ЧӀоагӀа сутара хиннаб уж, сутарлонца царна известно хиннаб уж. АллахӀа аьннача беса: أشحة على الخير, рузкъа тӀехьа, дунен рузкъа тӀехьа чӀоагӀа сутара ба уж, аьнна. ТӀаккха цар сутарлонех хиннад, уж сагӀаш, трофей хӀама дӀа-хьа екъача хана, шоашта декъаш дезаш хиннад царна массехк хана. Нагахьа санна из кхычарна декъаш бӀаргагуе, шоашта ца луш, тӀаккха цхьа эгӀазбахаш санна гучадоагӀаш, ца доагӀачунна хӀана телла из яхаш, къамаьлаш деш хиннад цар. Хиннадац цар, дӀа мискача наха хӀана лацар яха къамаьл, из бахьанца хиннадац из. Шоай цар гӀулакха шоаш сагот болаш санна, шоашта ца денна дар эгӀазло я цар из гучайоахаш яр. Шоаш денна даларе, валлахӀи, мискача наха денна дале, денна деце бала болаш бац уж. Шоаш ца денначул тӀехьагӀа шоаш как цхьа сагот болаш санна мискача наьха хьакъагӀа, тӀаккха уж къамаьлаш дувца болаш хиннаб уж. Иштта раьза боацаш къамаьлаш деш хиннад цар Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха царех цаӀ ва хаварижий керте хинначарех саг ва Зуль-Хувайсира ат-Тамими. То есть цун цӀи хиннай Хьуркъус ибн Зухайр яхаш. Имам Къуртубис хьоахаяьй цун цӀи, أصل الخوارج, хаварижий буха тӀара керте хинна саг ва из. ТӀаккха Пайхамарга аьннад цо, صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро трофей дӀа-хьа екъача хана, хьавена аьннад цо: اعدل يا رسول الله, аьнна. Нийсхо е, аьннад Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Пайхамаро аьннад цунга, صلى الله عليه وسلم: ويلك, аьннад цо, доакъазло я хьона, ومن يعدل إن لم أعدل, хьан ва егаз нийсхо, аз ца йой, аьнна. Аз ца йой, хьан ва егаз нийсхо, аьнна. ТӀаккха Ӏумара аьннад, رضي الله عنه, Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: ائذن لي فأضرب عنقه, пурам да сона цун форда тур тоха, аьнна. ХӀана аьлча мунафикъ вецаре. ХӀана аьлча из Зуль-Хувайсира мунафикъ ва аьнна известно хиннав из. Мунафикъ ва аьнна известно хиннав из, укх аято хьайоах из мунафикъ хинна хиларга. Укх аято ясно хьайоах из мунафикъ наха юкъера хинна хиларга. ХӀана аьлча, ومنهم من يلمزك, аьнна АллахӀо, царех ба-кх аьнна мунафикъ нах хьебеш, цар куц белгалдоаккхаш йоах цунах. То есть АллахӀо тешал даь ва из мунафикъ ва аьнна. ТӀаккха дӀахо дӀадувц из хьадис, из хаварижех волга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дийца. Дин чура арабовла уж аьнна, цар ламаз, шоай ламаз цар ламаза юкъе кӀезига хетаргда шоана яхаш. ДӀадувц из хьадис. Массанена довзаш хьадис да-кх из. То есть мунафикъ наьха куц хиннад из, рузкъагахьа, хӀамангахьа сутара болаш, из дӀа-хьа декъача хана шоаш ца кхаьчача эгӀазухаш, уж хӀамаш леладеш хиннад цар. Шоаш дин бахьанца цхьа сагот болаш санна куц оттаеш хьона цо, Зуль-Хувайсирас оттадаьр санна, нийсхо е, нийсхо езаш мишта хиннав из, шийна денна доацандаь эгӀазвахав из. Пайхамаро ца яь нийсхо, صلى الله عليه وسلم, хьан ва егий укх лаьтта. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀо: ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. Нагахьа санна уж раьза хинна баларе, йоах, АллахӀа, Элчано шоашта денна дола хӀаманца уж раьза хинна баларе, цар аьнна даларе: кхоачам ба-кх тхона АллахӀ, ший камаьршалах лургда-кх тхона цо, цун Элчано а лургда тхона тӀаккха, тхо АллахӀага безам баха да тхо, аьнна, цар аьнна даларе, из дикагӀа дар царна, аьнна, хьабелгалдоаккх АллахӀа. ТӀаккха АллахӀа, аята маӀан доаккхача метте имам ТӀабарис йоах, رحمه الله, цу мунафикъ наха, хьона Ӏоттареш болаш бола мунафикъ наха аьнна даларе, йоах, цу сагӀашка дӀа-хьа декъача хана, АллахӀа, Элчано денна дола хӀаманца уж раьза хинна баларе, цу хӀаманца раьза хинна, шоашта денна дола хӀаманца, дийкъа дола хӀаманца раьза хинна, цар аьнна даларе, АллахӀ ба-кх тхона кхоачам, цар аьнна даларе, шукар деш, кхоачам беш, шоашта денна дола хӀаманца кхоачам беш, цунца раьза болаш, шукар деш, цар аьнна даларе, АллахӀ ва-кх тхона кхоачам, аьнна цар аьнна даларе, АллахӀа лургда тхона ший камаьршалах, цун Элчано лургда тхона, то есть АллахӀа ший рузкъанах хӀама лургда тхона, цун Элчано сагӀах хӀама лургда тхона, цар аьнна даларе, إنا إلى الله راغبون, тхо АллахӀага безам баха да тхо, аьнна, иштта цар аьнна даларе, иштта ала дезаш дар цар, аьнна, белгалдоаккх цар. Хила дезаш дола куц из дар. Иштта аьнна даларе дикагӀа дар царна, аьнна дац цар иштта. То есть АллахӀа тхоашта даларга безам баха да тхо. АллахӀа тхоашта рузкъа даларга сатувсаш да тхо. АллахӀа дӀаьхий дергда тхо. Нахах зависимо хиларах, нахага хьашт хиларах АллахӀа дӀаьхий дергда тхо. АллахӀ кхоачам ба тхона, аьнна, иштта аьнна далар цар, йоах АллахӀа, иштта аьнна даларе дикагӀа дар царна. ТӀаккха укх аято хьахайт, укх аято хьахайт, Ӏаламнаха йоах, على أن من طلب الدنيا بطمع وشح وبخل آل أمره في الدين إلى النفاق. Е дуне лаха волаш саг сутаралонца, цӀерматалонца, чӀоагӀа геттара са а тувсаш, е дуне цӀерматало йолаш, е дуне лийха саг, цун болх дингахьа нифакъала тӀагӀоргба цун болх, йоах. То есть цун последствия, цун гӀулакх нифакъала тӀагӀоргда цун. Бакъда е дуне лаха волаш саг, умеренно лаха саг, дина хӀама тоаде гӀерташ, дина хӀама гӀо де гӀерташ, дина гӀо де гӀерташ, иштта умеренно рузкъа лохаш, дина гӀо а деш, ший аьттув ма боалла, иштта из лаха волаш саг, из нийса болаш бола никъ ба. Укх аято хьахайт вайна саг АллахӀа шийна дийгӀача хӀаманца раьза хинна хила везарг. ТӀаккха дӀахо АллахӀа хьанна доагӀаш дола рузкъаш хьабелгалдоаккх. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Бакъдолаш сагӀаш АллахӀа дала дезаш йола моттигаш хьабелгалъяьхай, бархӀ моттигаш. Къий, мискача нахаи. Къий, миска яхаш вола саг мишта ва Ӏаламнаха белгалваьккхав. Разногласие эттай цига. Къе саг ва аьннад хьашта волаш, нуждаться деш ва из, но нахагара дехаш вац из. А миска саг ва аьннад нуждаться деш ва из, но дехаш ва из. Из аьнначарех Ибн Ӏаббас ва Хьасан аль-Басри ва, رضي الله عنهما ورحمه الله. Иштта имам Зухри ва, رحمه الله. ТӀаккха укх аятагахьа хӀанз АллахӀа, Ибн Касира йоах, رحمه الله, укх аята маӀан доаккхача метте, АллахӀа шийна хьатӀаийцад йоах. Рузкъаш дӀа-хьа декъар. Шийна хьатӀаийцад. ТӀаккха АллахӀа ший хьакъоастадаь хилча бархӀ дакъа, цхьан саго цхьа хӀама мала йиш хургьяц-кх цхьан сагага. ТӀаккха АллахӀа шийна хьатӀаийца, уж рузкъаш дӀа-хьа декъар хьабелгалдаьккхад. ТӀаккха миска саги къе саги аьлар вай, миска саг иштта ва аьннад цхьаболчар, къе саги иштта ва аьнна, иштта белгалдаьккхар вай. ТӀаккха Муджахидагара из мнение первое хьоаяр. ШоллагӀъяр къе саг ва аьннад, цхьа хронически лазар долаш, нуждаться деш вола саг. Миска саг ва аьннад могаш волаш, нуждаться деш вола саг. Из аьнначарех Къатада ва, رحمه الله. ТӀаккха цхьаболчар къе нах цига бувцараш мухӀажираш ба аьннад, Маккара Мадинате хӀижрат даьраш. Миска нах цига хӀижрат ца деш, бола бусалба нах ба аьннад, хьашт болаш, нуждаться деш. Из Даххьак яхаш вола Ӏалам саг ва аьннад, رحمه الله, табиӀинех. Цхьаболчар мискин, миска саг малагӀа ва аьлча, хӀама хьаде цхьа карара ца доагӀаш саг ва. ДӀадолалу цо хӀама, но цхьа рузкъа дегӀа доацаш хул-кх саг, цхьаккха хуле аьттув ца боалаш, цхьаккха хӀама дӀа ца додаш, хьаде эттача цхьа беркат хьа ца хулаш сага. Из ма вар саг ва из аьннад. Имам ТӀабарис, رحمه الله, чӀоагӀа дар, къе саг къел йолаш, хьашт долаш вола саг ва из, нуждаться деш, нахагара деха ца дехаш, наха хьалхашка унижаться ца деш вола саг, из къе саг ва аьннад. А миска саг хьашт волаш, нужда я цун, бакъда нахагара дехаш, наха хьалхашка ӀотаӀа иштта унижаться де дезаш моттиг этта саг ва из, то есть унижаться дар яхар, то есть из дехар ший ма йий из уже унижение, сага дезе ца дезе, уж мел бараш ба уж аьннад. Из миски къе бар вай. والعاملين عليها аьнна шоллагӀа дола куц АллахӀа, шоллагӀа дола дакъа, сагӀа доагӀараш, закат доагӀараш, из дӀа-хьа декъаш бараш ба. То есть из рузкъа, закат хьанна доагӀа, техка-техкаш дӀа-хьа ухаш, цу хӀаман тӀа къахьегаш, из болх беш бохкаш бола нах ба. Уж бӀаьхий бале, беце, из болх хьабеш волча сага уже цу хьабеш болча белхага хьежжа дакъа доагӀа цунна. والمؤلفة قلوبهم яхараш, шоай дегамаш, АллахӀа йоах, والمؤلفة قلوبهم, шоай дегамаш уддолаш бола нах бий, царна а доагӀа из. То есть шоай дегамаш кӀезига хьатӀауддолаш бусалба дина тӀа, бусалба дина тӀа хьатӀабоагӀа болаш дикагӀа, цу тайпара бола наха а доагӀа из аьннад. То есть керда иман дилла саг хул саг, так, иман диллачул тӀехьагӀа цунна кхы а чӀоагӀа безам чубоагӀа болаш ислам чухьа, цунна закат хӀама луш хиннад. Так, бакъда Ӏаламнаха башха баьннаб, уж مؤلفة القلوب яхараш, тахан тела дезац царна или дезац царна аьнна. Ислам чухьа уж цар безам чубоагӀа болаш, уж хьачубоагӀа болаш. Цхьаболчар из дӀадаьннад из аьннад. Хьашт долчарна мара дагӀац из аьнна. АллахӀа наькъа тӀехьа из болх хьабечарна тӀехьа мара. Царна мара дагӀац аьнна. Цхьаболчар уж مؤلفة القلوب яхараш, والمؤلفة قلوبهم яхар, والمؤلفة قلوبهم яхараш, хӀара заман чухь болаш ба уж аьннад, сагӀа доагӀаш ба уж аьннад. Имам ТӀабарис, رحمه الله, нийсагӀдар малагӀдар да йоах цо шийна гарга. АллахӀа сагӀа, закат хӀама дӀа-хьа декъа тӀадиллад ши маӀан чулоацаш. Ши смысл я цун чулоацаш. Хьалхаръяр бусалба наьха къел, бусалба наьха нужда, бусалба наьха бедность, из вопрос дӀакъовлаш я цхьа причина из. ШоллагӀъяр бусалба дина гӀо деш, бусалба ди чӀоагӀдеш я шоллагӀъяр причина. Ши хӀама бахьанца тӀадиллад из. ТӀаккха бусалба дина гӀо деш мел долча хана, бусалба наьха, бусалба дин чӀоагӀдеш мел долча хана, из закат дӀадекъа да вӀаьхийчун, къечун, из доагӀачарна. Дина гӀо деш. Иштта АллахӀа наькъа тӀехьа. ТӀаккха джихӀада наькъа тӀехьа дӀалургда из иштта, из муджахӀид вӀаьхий вале, къе вале. То есть муджахӀид вӀаьхий хила йиш я, къе хила йиш я. МуджахӀида лично луш дац, из джихӀада луш да, цудухьа из вӀаьхий вале, из къе вале, джихӀада рузкъа дӀадохийт, хӀана аьлча дин чӀоагӀдеш, дина гӀо деш мел долча хана рузкъа дӀадохийташ да. Иштта уж المؤلفة قلوبهم яхараш, дика ислам чу хьатӀаур болаш яхараш бараш бий. Царна а тоже лургда, уж бӀаьхий бале а хийла, хӀана аьлча царна из даларца царна, цар бусалба дин дӀачӀоагӀде аьнна ният долаш, цар дика бусалба дин, цар а дика гӀо де долаш, тӀехьа уж дика хьаурболаш бусалба дин, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу тайпара наха тийнад, Макка яьккхачул тӀехьагӀа, то есть Макка завоевать даьчул тӀехьагӀа, ислам дӀа-хьа даьржачул тӀехьагӀа, бусалба дин дӀачӀоагӀденначул тӀехьагӀа, хӀаьта а тийнад цо из. Цудухьа дикагӀа пайда хургболча оагӀорахьа, дикагӀа пайда хургболча оагӀорахьа, дикагӀа бусалба дина гӀо хургдолча оагӀорахьа, хӀаьта а дӀа-хьа декъа долаш да из, из дакъа, цу дакъагахьа чӀоагӀа йола мнени из я аьнна, белгалъяьккхар имам ТӀабарис, رحمه الله. وفي الرقاب, форд мукъа йоаккхаш яхар, ер мукатабунаш ба. Мукатабун яхараш лай волаш вола саг ва ер, бусалба волаш лай ва, масала, цхьан сага. Цо иштта сай дегӀ выкупить дир аз хьогара аьнна, болх бе бар аз аьнна, ший дегӀ выкупить аьнна, къахьегаш кхычахьа болх беш, ахча доаккхаш, ший аьлагара ший дегӀ кӀалхардаккха выкупить аьнна, рузкъа Ӏодеш воаллаш саг хул, цу мо сага гӀо деш, из ший дегӀ выкупить аьнна, цунна рузкъа, закат доагӀа. والغارمين, декхарийла баха нах ба, декхарийла бахача сага а, нагахьа санна АллахӀа Ӏаьса хилча наькъа тӀа, Ӏаьса хулача наькъа тӀа цо из декхар даьккха деце, из дӀадала аьттув болаш из веце, цу мо сага закат доагӀа. ТӀаккха декхар доаллачарна юкъе чубоагӀа, МуджахӀида, رحمه الله, аьннад, ший цӀа даьга саг, или же наводнени хинна цӀа хӀама талха саг, е ший дезал бахьанца декхар даьккха саг, дӀа даар ма алар эца аьнна, ший дезал бахьанца даара тӀагӀолла дани царна яа хӀама лоатта аьнна, декхарийла ваха саг, царна закат доагӀа аьнна. Из декхарийцара хоттаденна хьашт, гӀулакх дар вай, дакъа дар вай. ТӀаккха وفي سبيل الله, АллахӀа наькъа тӀа, то есть АллахӀа дин лакхдоаккхаш, джихӀада наькъа тӀа, АллахӀа шариӀата гӀо деш, моастагӀашта духьала, массо муджахӀидашта эшал оагӀорахьара, царна кераста наха духьала гӀазот деш, джихӀада дӀадохийташ дола рузкъа да ер وفي سبيل الله яхар. وابن السبيل, наькъахочун да, то есть наькъахо ва ер араваьнна, цхьан мехкара кхыча мехка водаш вола саг ва ер, цунна закат доагӀа. МуджахӀида аьннад, رحمه الله, наькъахочун закатагӀа хьакъ да аьннад, то есть дакъа да цун закатагӀа наькъахочун, путника, из вӀаьхий вале а, из наькъа араваьнна уже дӀахаьда вале, ший мехкара араваьнна дӀаводаш, наькъа водаш из вале. Иштта Даххьака аьннад, наькъа араваьнна вӀаьхий саг хуле нагахьа санна, наькъа из уже нуждаться деш хуле, закат хӀама дезаш из хуле, ахча дезаш хуле, цунна закат доагӀа аьнна. فريضة من الله, АллахӀагара фарз да шоана из, йоах. То есть АллахӀагара, АллахӀа дийкъа доакъаш да уж белгалдаьха, наха хьанийна-хьанийна закат доагӀа, дӀа-хьа дийкъача хана. والله عليم, АллахӀ ховш ва-кх, ший халкъа пайданегӀа дола хӀамаш ховш ва АллахӀ, хьанийна фу доагӀа, дикагӀа дар ховш ва АллахӀ. حكيم, хьукам деш ва, мудрый ва АллахӀ, ший халкъангахьа распоряжаться дергахьа АллахӀ мудрый ва. Хьанийна доагӀа, хьанийна дагӀац, дикагӀа мишта хургда ховш вар, мудрый вар АллахӀ ва. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа: ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. Цу мунафикъ наха ба-кх, йоах АллахӀа, царна юкъера Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, яппараш еш, цунах ца доагӀаш дола дешаш оалаш бола нах. Оал цар, йоах, Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, лерг да из аьнна. То есть лерг да из яхар фу яхар да, ладувгӀаш дола лерг да из яхар. То есть хӀара шийга мел оалаш дола хӀама ла а дийгӀе, къоабалду цо, бакъду цо. То есть моллагӀа саго цунга хӀама оале, бакъдий, из къоабалде дӀавода из яхаш, иштта лерг да из оалаш хӀама. То есть лерг да из яхар, то есть массадола хӀама ладувгӀаш ва из яхар да из. ХьатӀаэц цо любой хӀама, шийга дӀааьннаш дар. Иштта цунах къамаьл деш хиннад мунафикъ нах. Цунна зе деш. То есть зе деш аьнна АллахӀа хьайоах, Пайхамарах зе деш бараш ба-кх царна юкъе цхьабараш. ТӀаккха йоах АллахӀа: قل أذن خير لكم, лерг, то есть из лерг хилар-м дикагӀа ма дий, то есть дика хӀама ладувгӀаш дола лерг, أذن خير, дикан лерг йоах, то есть дика хӀама ладувгӀаш лерг-м шоана дикан ма дий из. То есть дӀаала царга яхар да из, АллахӀа йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: يا Мухьаммад, дӀаала царга: هو أذن خير لا أذن شر. Дика хӀама ладувгӀаш дола лерг да из, во хӀама ладувгӀаш лерг дац. То есть дика хӀама ма дий цо, дика хӀама мара ладувгӀац цо, дудар доагӀар ладувгӀац цо, мудар ладувгӀац цо. Цхьаболчар: قل أذن خير لكم аьнна аьннад. То есть из лерг хилар дикагӀа ма дий шоана аьнна. То есть тӀаккха иштта аьлча, маӀан чӀоагӀа нийса хул укхун, хӀана аьлча, Хьасан Басрис иштта дийшад из аят, хӀана аьлча тӀаккха йоах цо, маӀан мишта хул, ва мунафикъ нах, из лерг да аьнна оаш алар, из шуга ладувгӀаш из хилар, оаш дӀа мел яхаш дола къамаьл шо бакъдеш, оаш дув беш дӀадахачул тӀехьагӀа шо бакъде, бакъ ма дуй цо шо оаш ладийгӀачул тӀехьагӀа, оаш яхаш беса из куц хилар-м шоана дикан ма дий из. Оаш цунна зе дечул тӀехьагӀа шо бакъ ма дуй цо. Цо шоана Ӏазап лучул дикагӀа ма дий шоана. Цо иштта вецаре нагахьа санна цо Ӏазап тилларе, тӀаккха во ма дарий шоана. ТӀаккха из хилар дикагӀа ма дий шоана иштта. Или же قل أذن خير لكم, дикан лерг, да из шоана, аьнна. То есть дика хӀама мара ладувгӀац цо, аьнна. ТӀаккха цу мунафикъ наха оалаш хиннад пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, МуджахӀидагара дувц, МуджахӀида йоах, رحمه الله: «نقول ما شئنا ونحلف فيصدقنا». Тхоашта ловр оал вай, шоай безам бар, тхоай безам бар оал оаха, цул тӀехьагӀа оаха дув беачул тӀехьагӀа тхо бакъ дувц оалаш хиннад. То есть шоай безам бар дийца-дийца къайле, цул тӀехьагӀа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, дувнаш дувш, АллахӀаца аьнна ма дац оаха из, аьнна, тӀаккха пайхамаро бакъ беш хиннаб. ТӀаккха лерг да из, аьнна, иштта аьннад цар цунах. ТӀаккха АллахӀо йоах: «قل أذن خير لكم», из дика хӀама ладувгӀаш дола лерг да из, то есть дика хӀама мара дац цо ладувгӀар. Во хӀама ладувгӀац цо. «يؤمن بالله», АллахӀаца иман дулл цо, АллахӀ бакъвувц цо, АллахӀаца ширк деш вац из. «ويؤمن للمؤمنين», иман дола нах бакъбувц цо. То есть иман дола нах мара бий цо бакъбераш. Кафираш а, мунафикъаш а бакъбац цо. То есть пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, АллахӀо га доаккхаш йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цар иштта аьнначул тӀехьагӀа, дика хӀама мара дац, ну, иман долча нахага, иман дола нах бакъбувц цо аьнна, то есть иман дола нах бакъбу-кх пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, водур воагӀар бакъ мишта вувц цо, кафираш бакъбац цо. Тахан бусалба нах кафираш бакъбу, муджахӀидаш духьал хӀама аьнначул тӀехьагӀа. Тахан бусалба да тхо яхаш болча наха кафираш дувцаш дола къамаьл, цар беш йола информационни тӀом, цар ювцаш йола новосташка ла а дугӀаш, муджахӀидаш духьал, духхьал во къамаьлаш дувцаш, цар къамаьла тӀа а тайжа багӀаш хул. Мунафикъий наьхи, кафирий цар къамаьлага ла а дугӀаш. Пайхамарах АллахӀо, صلى الله عليه وسلم: «ويؤمن للمؤمنين», иман долча нахага ладувгӀ цо, иман дола нах бакъбу-кх цо, йоах. Кафираш а, мунафикъаш а бакъбац цо. ТӀаккха АллахӀо харц баьб уж цар деш долча къамаьлагахь. Дувцаш доагӀар ладувгӀаш вац из, во хӀама ладувгӀаш вац из. Цо АллахӀаца иман дулл, АллахӀ бакъвувц цо, иман дола нах бакъбувц цо. Иман дола нах деш дола къамаьл бакъ ду цо. ТӀаккха: «ورحمة للذين آمنوا». Иман долча наха къахетам ба-кх из, йоах АллахӀо, «منكم», шоана юкъера. То есть АллахӀо шоана юкъера иман дола бараш бий, царна къахетам ба из, йоах. Укхаза АллахӀо из аларца шийна тӀехьа, пайхамара тӀехьабаьрзараш бий, صلى الله عليه وسلم, цун нийсхо тӀехьабаьрзараш, из бакъваьраш, царна къахетам ба из, аьнна, АллахӀо аьннад. ТӀаккха АллахӀо иман долча наха къахетам ба из аларца, иман дола волчунна къахетам ба из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха дӀахо: «والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم». Пайхамара зе деш бола нах, АллахӀа элчанна зе деш бола нах, царна лозавеш дола Ӏазап да, йоах АллахӀо. Цу мунафикъ нахага, цу пайхамара зе деш бола нах, цу мунафикъ нахага, йоах АллахӀо, صلى الله عليه وسلم, уж санна мел болчарга АллахӀо лозавеш дола Ӏазап лургда царна, аьнна. ТӀаккха укх аятагахьа вайна хьабелгалдоалар фуд? Мунафикъ наьха куц малагӀа дар хиннад? Бусалба наьха хьалха латташ вола саг, хьалхаваьнна вола саг, цунна яппараш еш хиннай цар. Цунах ца доагӀаш дола хӀама оалаш хиннад цар. То есть наха из дагаваккха гӀерташ, наха цунах кхардаш, цунах издеваться деш, уж къамаьлаш леладар мунафикъ наьха куц да из. Иштта хьалха денз хьабоагӀаш ба, иштта пайхамара леладаьд цар, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа тӀабоагӀача заманашкахьа, укх заман чухьа иштта ба уж. Тахан муджахӀидаш арабаьнначул тӀехьагӀа, муджахӀидаш хьалхаваьнна волаш волча сага а, АллахӀа дина гӀо деш болча наха хӀара заман чухьа иштта къамаьлаш дувц цар. Нах дина тӀера юхабаха гӀерташ. Нах дина тӀера юхабаха гӀерташ, царна уж цу тайп-тайпара куцаш тӀа а дехкаш, доацаш дола куцаш. Доацаш дола куцаш, дӀа пайхамараца тӀадиллача санна, صلى الله عليه وسلم, «هو أذن» яхаш санна, иштта доацаш дола куцаш шоашкара хьадагадоагӀаш дале а, кафирашкара ла а дийгӀа, царгара хьаийца дале а, шоаш царца моастагӀал хилар бахьанца, шоашта уж ца безар бахьанца, царна тайп-тайпара цӀераши куцаши ӀотӀадехкаш, нах юхатохе, царна иштта зе де гӀерташ хӀамаш леладу цар. Бакъда царна де зе дац царна, АллахӀа, шоашта зе ду царна, шоашта зе ду цар. ХӀана аьлча АллахӀо: «لهم عذاب أليم», лозавеш дола Ӏазап да царна, йоах. Из мунафикъ наьха куц хиннад даим, цӀена бола иман долча наха лаьшта АллахӀа царна зенаш деш, шоай метташ царна кхы вес зе де а, дийнал хӀама долаш нах хиннабац уж, хӀана аьлча, «قوم يفرقون» аьнна аьлар-кх вай, кхераш дола трусливый къам да из. бада моттиг хуле, лачкъа моттиг хуле, кхы хӀама эша нах бац уж. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.